Bonjour, je m'appelle Claude Lévy. Je voudrais vous dire que je soutiens la candidature de Daphna Poznański aux élections législatives parce que j'ai vu tout ce qu'elle a fait sur le terrain depuis des années et qu'elle n'est pas un candidat parachuté pour ces élections. Elle habite en Israël depuis 30 ans et elle travaille sur tous les dossiers des Français de l'étranger depuis une vingtaine d'années en Israël. Et donc j'estime que c'est la meilleure façon d'avoir un député efficace pour les Français de l'étranger.